Abayisilamu bo mu Burundi baramutse bifatikanya n'abayisilamu bo kw'isi yose mu guhimbaza umunsi mukuru wa Eid El Adha. Abayisilamu bayaze n'imboneshakure yanyu BTV baratubwira ico uwo munsi usigura kuri bo. Umunsi twibutsa igihe intumwa Ibrahim yashaka gutanga ikimazi ku Mana, hanyuma arabura, amaze gukibura Imana kubera kwizera kwiwe iramuha intama ashobora gutangako ico kimazi. Umunsi mukuru twese abayisilamu duheza tugahurira hamwe tugashobora kugira umugenzo wo kubaga, hanyuma tugasangira, tugasabikanya ndetse n'abandi bose bari hafi ababanyi tukaza tugasangira tukanezerwa. Umunsi mukuru wo gutera amabajaji ni umunsi mukuru wacu w'abayisilamu kandi ni umunsi mpuzamakungu w'iwacu. Bakavuga ko uwo munsi ushitse ubuzima buzimvye. Aha muri kino gihugu cacu uno munsi udushikiye bitoroshe na gato. Kwiyunguruza murabona nta gitoro gihari igihugu cose, kwiyunguruza twahaje n'amaguru kweri, tuhagenda n'amaguru, ababishoboye urumva yuko bafise akagwara nabo yuko bitashe kuborohera. Ikindi naco bishitse ubuzima buzimvye cane. Ibi bintu vyaduze ibiciro, n'agasukari ntakahari, igitoro cabuze, n'ibifungurwa nta vyari kuko si nka kera kubera ko iyo ubuzima kwiyunguruza vyanse urumva yuko vyose bica bibura. Igitoro gusa nico kigoye, imodoka kugira tuzironke tuguma turondera tugasubira kubera igitoro tukabura ku modoka, ariko ifungurwa tugashima Imana zirahari, hari abantu bazifise badazifise tugasangirira hamwe. Mu gisagara ca Bujumbura amasengesho yo guhimbaza uwo munsi mukuru akaba yabereye mu bibanza bitandukanye.